bakso arikling. Nggih. Nggih, ya. Arikling. Arikling, bakso arikling. Monggo. Bakso arikling kayak. Bakso enak, murah maning. Awas kok. Ini sih masuk. Masuk pikiran lagi per Jakarta. Bakso enak, murah. Satrio. Arikling. Soalnya nikmat. Baksone murah tapi enak. Mantap kok ya. Sebelah kanan beli kayak arikling. Beli kapan, Ling? Beli kapan? Cuan rumah. Kira? Bedina. Ya puasa apa betul lumayan oh. Ya Alhamdulillah, ya rezeki rame lah. tetap rame. Penting syukuri bapanane wis. Arikling. Mantap bolo.